Hnub no hu cas haj, Hmoob pab noj los? Hmoob toj siab tuaj tham nkauj hauv nroog yom? Yog lawm. A liab. Tus no. Ok. Hawj hnav tau, Hawj yuav tuaj. Thaij hauv tsev thaij nej os. Hawj pab tiv tas leej twg tus YouTube no? Pab tiv tas Npeeg Dua tus thiab tiv tas nej cov txhua txhua tus tus YouTube li tag na. Ho kuv tus mas nws yeej muaj nws tus tiv tas lawm. Leej twg na? Nej twb tiv tas ne. Tsis tau tiv tas na peb. Thaij koj tus los haj, thaij koj tus los nram. Rau rau ntuj thiab tsis tshua pom zoo, tab sis hais lus ces no mas. Hawj yuav ua tus npab npab no, Hawj tuaj tham hluas nkauj. Thiab leej twg yog Hawj tus hluas nkauj nyob rau Hawj tshav no. Hawj yog Hmoob npab noj ces Hawj muab pas txhom niam tib si, tseem muaj zuag tib si, khuam caj dab tib si.